الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. In topic natu', الخير والشر بتقدير الله. In kumugdan katu'taniyu marayaw iban mangi', asal kaingatan siyusukud sin Allah. Ya, yan in topic natu'. Di' mabaya' simana, in topic natu', in adat sin manusiya', in kabayaan niya hadja marayaw. Ha? In adat sin manusiya', apabila karatungan sin marayaw, na laung niya aku kiyaulungan sin Allah. Apabila magipit, na laung niya kiyabunsihan aku sin Allah. Amu in adat sin manusiya'. Malaingkan nakawa' natu', in ulung sin Allah iban bunsi sin Allah nakasalalay sa huminang hara kaniya iban magmaasiyat kaniya. Hisiyu huminang, maskin hawnu pa kabutangan niya, mayaman, miskinan, unu run, Bajau, unu run in bansa niya, basta huminang ha daakan sin Allah, amuna yan in kiyaulungan niya. In manusiya' na isab magmaasiyat, maskin unu in bansa niya, apabila magmaasiyat, amuna yan in kiyamulkaan sin. Amu ini akida sin agama Islam. Ya. Ikan kuwa, in kiyaulungan sin Allah, iban kiyamulkaan sin Allah, na duun nakasalalay sa paghinang mu ha daakan niya, iban pagsulang mu sa duun nakasalalay. Bukun nakasalalay sa sin. Bukun nakasalalay sa sin, alta'. Ya. Pasal in nakawa' natu', in ignorante, na apabila makita' niya in manusiya' awn, na laung niya kiyaulungan sin Allah in tau yaun. Apabila makita' niya na isab isang kahit isang tuka, laung niya kiyamulkaan sin Allah manga tau yan. Amu yadtu in adat sin sarili sin manusiya' apabila di' makahati sa. Ya. In question na isab. Apabila na isab in manusiya', masi-masi mataud da man in alta' niya, ubus nagmamaasiyat. Unu yan? Simusulang, masi-masi da man simusulang, masi-masi da man mataud in. Mayta' yadtu? Amuna ini tiyawag sin agama Islam istidraj. Minsan istidraj ini, pangpaganap. Sa kulata kaniya. Na, pangpaganap sa kulata kaniya, ha adlaw kiyamat. Bukun amu ini lasa kaniya. Ya. Okay. Okay. Bali, nakawa' natu' in kapital sin katan ulung sin Allah. Katan karayawan sa dunya, marayaw in life mu, marayaw in kahantang mu, marayaw in baran mu, marayaw katan-katan. In kapital niya, magtaat kaw pa Tuhan. Ya, amu ini kapital. Gumuwa' katan-katan duun in karayawan. In kapital na sin katan-katan mangi' mayta' bu kaymu. Mayta' bu kaymu, miskinan kaw. Way pagkaun mu, mataud in problema mu, mataud in sakit mu, mataud in kumugdan kaymu. In kapital niya, unu? Unu? Al-ma'siyah. Awn nahinang mu maasiyat. Awn. Awn nahinang mu, ha? Maasiyat. Apabila mataud in sakit mu, mataud in kimugdan kaymu, mataud in problema mu, unu run in ginis-ginis na kimugdan kaymu, awn maasiyat na nahinang mu. Awn, i-check mu in baran mu, kaun. I-check mu. O bukun baran mu, na i-check mu in manga maas mu. Awn yadtu, ikaw kiyugdanan. Basta maasiyat, in kapital sin katan-katan, problema, mangi' ha babaw sin, magkakalaw, magkakalaw, maasiyat in kapital niya. Maasiyat. Maasiyat. Basta pakugdanan ka sin Allah di ha babaw sin gumi sa di' mu kabayaan, in kapital niya, maasiyat. Maksiyat. Tuman niyu, ha? Kugdanan kitaniyu sin maksiyat, mari natu' kabayaan, automatic pasura sa utuk mu. In awn maksiyat mu. Awn maksiyat. Tuman-tuman natu' ra. Awn maksiyat. Unu in tabu' kaymu? Awn tuud maksiyat. Apabila na isab, way katumtuman mu maksiyat na nahinang mu. Ubus biya' da man, purugli da man, amu yadtu in testing sin Allahu Akbar. Testing sin Allah kaymu yan. Testing. Ha, tumtuman niyu, ha. Testing sin Allahu Akbar. Okay. Ya. Bali, ba'gu natu' suran in topic natu', dakawan natu' in pikihin natu', rukun sin pagkasal. Nakawa' natu' yan, ha? Surut na bihaun, ha? Surut sin pagkasal. Allahu Akbar. Surut sin pagkasal. Di' masah na isab, di' masah hikawing sin babai, maski naghuum pa duun sa halupan sin kamatauran sin tau, in laung niya, "Ipaasawa ku kaymu in anak ku ini." Ha? Ubus laung sin usug, "Tiyayma' ku." Di' da isab masah. Ya sa tabiya na ma-provide. Hati niya mahinang muna in upat a parkala' before kawing. Number one, surut, ha, laung niya surut. Sihhatul aqd. Number one, iznul wali. Number two, ridal mar'ah. Three, al mahr. Four, al ishad awil i'lan. Upat, kailangan i-provide sin mas sin babai iban usug ba'gu mahalal in kawing. Yan na before kawing pa yan. Kailangan yan ma-provide. Mahinang. Unu in number one? Iznul wali. Kailangan naghuun sa marayaw, way napilitan in ama sin babai. Way napilitan, naghuun. Ya. Iznul wali. Na kailangan before kawing, prisku in utuk sin mas sin. Pero mika na pukus, "Kadtu na kamu, babayun niyu duun." Di' masah hikawing. Ya. Tumtuman niyu na isab, in wali, iminig sin wali, katantan pamilya sin babai ha usug dapit sa ama, bukun dapit sa ina'. Amu ini wali. Dapit pa ama. Side sin ama. Di' pwede kumawa' sa side sa ina' sambil awn pa side sa ama. Di'. Tumtuman niyu tuud. Kailangan yan makapahuun sa prisku, marayaw. In wali side sa ama. Muna-muna, ama niya. Way ama niya. Way ama niya, kailangan anak niya magulang. Anak usug. May, di' pwede. Di' pwede magwali in babai. Unu ini? May na, way na usug, amaun. Dapit na isab sa ina' niya. Ina' niya na isab. Ina' di' pwede. Di' tuud masah hikawing, di'. Ha? Pwede. Mustahil, mustahil sa situation na dunya, mustahil. Di' makaun sin akal tiwi pamilya sin babai, usug. Apabila ipalagay natin, walang-wala na. Way na tuud. Babai ra kuman in nakabin. Na di' pwede in ina' tumindug duun sa stage. Di' masah in kawing. Aku na lang laung sin ina'. Aku laung niya kapitan aku. Di' pwede. Allahu Akbar. Di' pwede in tumtuman niyu. Di' tuud pwede magwali in babai. Di' masah in. Kauman yan biya' na pamilya. In nagtitindug babai. In usug pwede kulus in babai. Usug. Katantan usug kimulus. In timindug. Na siya na in magwali babai na tumindug. Di' masah in. Kailangan, mika babai, maglawag sa usug, amaraak niya. Maskin bukun niya na pamilya. Na may ikaw na ustad atawa ikaw na panganu ku na kaymu. Basta bukun na siya magtindug duun, pasal wayruun authority sin babai magwali. Ngari, wayruun authority ya, tumtuman niyu ha. Ya. Tumtuman niyu tu, di' masahing kawing, di'. Siyempre, subay Muslim. Subay Muslim. Di' pwede na sabihi, ama niya di' magsambahayang, o siya magjawag sa kus, di' magsambahayang. Ubus in usug magsambahayang. In anak niya magsambahayang. Di' masahing kawing. Di'. Bang. Unu ba ini? Di' pwede. Di' pwede. Bukun niya ama, kay stepfather yadtu. Di' pwede. Allahu Akbar. Makawa' natu' sa susungun yan. In stepfather yan, pwede niya asawahun in. Pwede. Pwede, makawa' natu' yan sa manga haram. Makawa' natu'. In pabila aku nangasawa aku sa babai, bituanan. Ubus awn anak niya, nara niya kaku' bujang. Awn pa malabay, pwede ku isunudin. Balis ka, di' ka suku kaniya, awn manga hukuman yan, awn pun manga hukuman. Okay. Ika number 2, kailangan na i-provide sin maas, sin babai na isab. Sa' before tumindug madtu pa state, before magsambungay, kailangan maka-provide mu ridal mar'a. Kailangan na-sure mu in anak mu babai mabaya'. Agree. Kailangan talaga. Bukun biya' manga kamaasan, basa na in panyu sin anak niya, kadagdat lagi' sa kaniya kabayaan in usug kapangit. Di' pwede. Kailangan tu na. Kailangan tu na isab pa. Kailangan makawa' sa before pabagyuun in atawa pahuunun in ama. Clear mu in anak mu. Allahu Akbar. Bukun magwala'. Yadtu in pagkuan niya in baran niya pa lawm bilik. Di' pwede. Allahu Akbar. Kailangan tuud. Na unu in sin anak mu, hati niya mabaya' na siya. Pabila di' magwala', maluy mabaya' san. Di' na kailangan in bichara sa laung niya, huun, di' na kailangan yadtu. Pabila pagbayta' mu, inda, na biya' ini usug in, okay na. Na di' magsambung. Okay na, ayaw na, ayaw na pugusa. Okay na lang. Ini yadtu. Understood na yan. Ya, kailangan tu na. Allahu Akbar. Na in tagna' kamaasan, na umika in babai ka maghuun, laung niya, bigaan. Mayta' laung nanguna-nguna na laung niya siya mabaya'. Kasipugan laung niya. Ini kamaasan. Hangkan yadtu di' nila subun in anak nila. Kaw umika in anak nila kakita' niya medyo mabaya'. Grabe laung niya, babai ini ku. In kabayaan nila sa anak nila, di' mabaya', laung niya, yan, laung niya, yan, laung niya. Allah. Balik, baliktad adat. Allahu Akbar. Tumtuma niyu ba? Na, awn kapatut sin. Mataud ini tabuat timpun sin Rasulullah. Kiyawing sin ama, nagtatangis in. Pag'ubus magkawing, miyadtu pa Rasulullah in babai. Rasul, laung niya, kiyawing aku sin ama, laung niya, sa usug di' ku kabayaan. Na, ini patawag sin Rasul in ama. Karian niyu. Na, kay na Rasul hari ha Madina. Pakarian niyu. Pagdatung, "Hey, ama, papagbugit in anak mu." Mismu Rasul nagbayta', "Papagbugit in anak mu." Allahu Akbar. Bugita. Ha? Sa' tu pa di' masahing. Di' da isab makangyari na isab, in ikaw hadja, in babai mabaya', in maas niya na isab. Ara, di' da isab pwede. Di' da isab masah ikawing. Di' masah ikawing. Ha, awn yan manga adat natu', ha. Adat natu'. Na laung niya, pasari ni ama na yaun. Ama yaun laung niya. Di' na magbichara ama. Timindug na in kaibanan, kiyawing na, kiyasal na. Ubus. Na, malaggu' na in tiyan. Na, dahun na madtu pa kaniya ama niya, supaya makahuun. Allah. Ampa naghuun in ama, malaggu' na in kawingun balik. Allahu Akbar. Kailangan tuud na isab in baya' sin. Allahu Akbar. Teman-teman, di' ka adat natu'. Isakat madtu pa ama niya. Pasal laung niya, awn na anak niya, awn na apu niya. Allahu Akbar, di' pwede biya' tu parkala'. Kailangan isur mu in mabaya' in ama niya sa before kawing. Allahu Akbar. Na. Pugusun. Di' da isab masa in kawing. Di' masa. Hati niya in usug, panakip butas lang. Hati niya, ipanampan lang. Tuu na kaw, di' ku, kadtu na kaw. Na laung sin usug ku yan, di' na magkataw ka, napugus lang. Di' masa in kawing, di'. Na, amu di' critical yadtu pag-asawa. Amu di' masipit yadtu. Allahu Akbar. Amu di' masipit yadtu. Allahu Akbar. Hati niya kada sila magdaig sa asawa niya, total nang-rape in asawa. Allahu Akbar. Masipit adat biya' yadtu. Masipit. Bukun biya' yadtu in agama Islam. Allahu Akbar. Antum niya, kamu manga kabugyangan na, awn power niyu. Awn power niyu mamichara sa maas niyu. Di' kabayaan. Malaingkan na isab, apabila in usug kamarayaw, kailangan na isab advice-an, advice-an sin maas in. Apabila usug marayaw. Ya, bukun tagna' ka, manga kabugyangan, na way na hijul-hijul. In agama Islam, di'. Kailangan sa babai, maghibal. Apabila makita' niya in usug hipasawa kaniya, bulaug, tumindug in babai. Mamichara, kapatut niya. Kapatut sin babai. Ya, kapatut sin babai mamichara. Na di' katutan niya, may kasipugan. Ha? Okay, okay. Okay. Ya. Ha, hangkan na labi marayaw in babai, humati sa agama Islam, katumtuman niyu, in agama Islam, dirihilan niya ha power in. In tagna' in babai zero, wayruun power niya. Di' makawalis. In tagna', way pa Islam. Di' makawalis, apabila matay in maas niya, maski 5 sin wayruun makarihil kaniya. Di' karihilan. Allahu Akbar. Way number sin babai. Pagdatung sin Islam, dirihilan siya. Awn power niya, awn number niya. Ya. Number 3, kailangan ta before kawing. Kailangan makarihil in usug sa. Ha. Pasal in babai sa Islam, sagrado. Hati niya mahalga'. Tuud na tumagna', in usug yan, dayawun niya in pagdaa sa asawa niya, apabila di' siya kabugatan dumihil sa. Apabila in usug, laung niya mahal, na tumtuman in usug yan, dupangun niya in babai yaun. Dupangun niya. Amu in manga sign, manga sign yan. Apabila in usug, in kabayaan niya, 5 pesos lang, magkapi-kapi lang, tumtuman, in magpamilya, dupangun in asawa niya. Ibiin niya, makakita' sa dugaing, ibiin niya, magtulung niya, pasal laung niya, way da nagastu ku kaniya. Way da laung niya nagastu ku kaniya. Way da, umikan nakagastu. Mas tiyu-tiyu hadja problema, laung niya, di' ka sayang. Laung niya, nagastu ku. Ha? Hati niya manga tiyu-tiyu hadja problema, kapasaran sin usug. Na umikan wayruun. Magkapi-kapi lang jacket. Hangibu. Ha, laung niya, way da nagastu ku kaymu. Baya-baya burun. Amu na ini manga sikritu sin mahal yaun. Allahu Akbar. Ha? Na subay aturun na isab sin maas sin babai in situation sin usug. Kay na in agama Islam, way niya gi-fix. Pila in, way niya gi-fix. Unu in? Pagbicharahan. Hangkan yadtu magisun pagbicharahan. Ya. Okay. Hangkan na in Rasulullah sallam, awn miyadtu babai. Kay Nabi Muhammad na mataud in babai madtu magpresent ha sarili niya. Nabi Muhammad. Rasulullah laung niya, mabaya' aku laung niya kaymu, asawahan aku. Oh, magtahak sarili niya. Rasulullah. Pasal in manga babai tagna' timpu sin Rasulullah, sure nila in makasuruga', apabila maasawa siya, sure nila. Na madtu na malingkat manga babai, present ha sarili niya. Duun kiyawa' sin manga ulama, pwede in babai mamichara sa usug, apabila in usug marayaw. Sa' may asawahan aku. Pwede sa agama Islam. Pwede. Apabila in usug marayaw. Di' makasipug sa agama Islam. Magpresent in. Di' makasipug sa agama Islam. Bali in Rasulullah na medyo way siya giyakunan. Medyo way na kiyasaraan. Di' ku apa. Awn timindug ha sahabat niya sakid. Laung niya, Rasulullah, biya' kulang ka sa pansin sa babai yaun. Kulang in pansin mu kaniya. Aku laung niya, mabaya' aku laung niya mangasawa. Laung niya, Rasulullah, awn sin mu? Laung niya, wayruun. Ha, critical laung niya, way sin yan. Laung niya, aku ma laung niya. Laung niya, wayruun ba? Laung niya, wayruun sin ku laung niya, Rasulullah. Maskin pag-inum ku sa kapi, wayruun. Na laung niya, Rasulullah, awn recite mu Qur'an? Na laung niya, mataud laung niya, ma. Mataud laung niya recite ku Qur'an laung niya. Na laung niya, okay. Amu yadtu in iyunsud mu kaniya, recite mu, ha. Qur'an, hindu'i siya. Kawingun ta kamu bihaun. Na kaina in Rasul, apabila magdesisyon, maskin hambuuk tau Madina, magsulang. Way sumulang. Laung niya, kari kaw, babai. Tawagun in maas niya. Kasalun ta kamu sa sahabat ku ini. Bat wayruun iban sin babai? Naghuun na lang. Pasal kaingatan niya in desisyon sin. Nakawing sa in unsud, magbasa sa. Sallallahu alayhi wasallam. Allahu Akbar. Wayruun. Basa in Rasul sa timpu niya, wayruun mag-react, maas. Wayruun, basta desisyon sin Rasul. Way mag-react. Way mag-react. Ha? Hangkan na in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumtuman niyu in katan asawa niya. Natawag Ummul. Allahu Akbar. Mayta' yadtu, hambuuk hadja parkala'. Piyapi sila sin Allah in manga asawa niya. Asawa sin Rasulullah. Piyapi sa' irihil kanila in katan kalanaban sin dunya. Irihil kanila in katan kalanaban sin dunya. In condition, ibugit nila in Nabi Muhammad. Nabi. Pasal awn asawa sin Nabi Muhammad, sa' nakaliksur ku biya' siya ma. Awn asawa sin Nabi Muhammad, nainggit, kasilingan. Na kagina in Nabi Muhammad, kada hambuuk asawa niya, awn budget. Awn budget. Awn hambuuk asawa niya, awn duwa asawa niya nainggit. Pagsud sin Rasulullah sa' duun kaniya adlaw sin Rasulullah, biyaytaan niya Rasulullah. Rasulullah, dugang-dugang in budget ku yan, awn kabayaan ku mami. Awn kabayaan niya kunu'? Bihun. Di' na nainggit. Biya' katu' ini biya' awn nakabisa ha TV in silingan niya. In Rasulullah, pasal in Rasulullah malasa mag-asawa. Nagkarukaan. Nagkarukaan sa requisite. Na unu in kawaun in ipangganap, maskin amu ini fix yadtu a budget. Lawagun pa sin Nabi Muhammad, ya pa in dugangan. Na siyempre, in usug ini, apabila magreklamo in asawa niya, magkarukaan. Hawnu niya maglawag in Nabi Muhammad? Kabu' biya' timpu ni Khadijah mataud di? Sin. Pasal in Nabi Muhammad, tiyap-tiyap magkarukaan, dumatung si Jibril. Amu ini adat ni Muhammad, ha. Tiyap-tiyap magkarukaan in Nabi Muhammad, dumatung si. Dumatung si Jibril, namayta' si Jibril, yaun sa Suratul Ahzab. Laung sin Allah, قل. Suratul Ahzab, ha. Yaun sa Suratul Ahzab, in number niya, Sa Suratul Ahzab, number 28. Number 28. يا أيها النبي, tiyawag sin Allah in Nabi. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. Laung sin Allah, Muhammad, tawagi, mitingi katan asawa mu, tipuna. Meeting. Emergency meeting. Laung sin Allah, Muhammad, ibayta' mu kanila. قل, ibayta' mu kanila. Asawa mu yan. Isulat nila na in katan kabayaan nila sa dunya ka irihil ku kanila, laung sin Allah. Ibayta' nila na. Mismu Allah in nag-offer. Ibayta' nila na in katan kabayaan nila sa dunya. Unu ba? Plane, kotse, unu, irihil ku, laung sin Allah. Kasi Allah in nagkukumput sa rizki. Unu man niyu, ha? Allah in nagkukumput sa, irihil ku kanila. Malaingkan laung sin Allah, baytai sila in condition, ibugit mu sila. Ibugit mu sila. وأسرحكن سراحا جميلا. Ibugit mu sila, Muhammad. Ibugit. Na in manga babai ini nagpikilan. Nagpikilan in manga babai ini, asawa sin Rasul sa kawaun nila in lanab sa dunya, iban lanab sa. Allahu Akbar. Malaingkan, namayta' in Allah na isab, وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات أجرا عظيما. Apabila na isab laung sin Allah in mapi niyu, lanab sa adlaw kiyamat, in mapi niyu, maskin unu in maytabu kaniyu, di' makakaun, munurun, di' kamu muta sa Nabi Muhammad, na tumtuma niyu. Awn ini-prepare ku kaniyu manga babai, laung sin Allah. أعد للمحسنات. Awn ini-prepare ku kaniyu, laung sin Allah, sa adlaw kiyamat. Wayruun di ha dunya in lanab niya. Way pa kiyarungugan sin taynga in lanab. Way pa kita' sin mata in lanab, way di' ma-imagine. Para kaniyu yadtu manga babai, asawa sin Rasulullah. Decision kamu. Wala. Na laung sin manga asawa nag-declare, laung niya, Rasulullah. Rasul in kabayaan namu'. Bahala na in maytabu kamu. Bahala na isang kahit isang tuka, basta Rasulullah, di' kami maputas. Pasal adlaw kiyamat. Na amu yadtu hangkan na in pinakamarayaw babai sa intilu dunya, ha generation sin Rasulullah, manga pasal i-offeran sin Allah sa dunya. Way nila? Way nila pini. I-offeran sin Allah, mismu Allah nag-offer kanila sa Suratul Ahzab. I-offeran, ibayta' niyu na in kabayaan niyu. Allahu Akbar. Kita' niyu, hangkan na in pinakamarayaw babai sa timpu sin generation sin Rasulullah, manga asawa sin Rasulullah. I-offeran sila sa dunya, di'. Pasal laung in dunya yan, 4 years, 5 years lang in lanab niya. Matay na kami. Piyun namu' na in. Way katubtuban niya na parasahan. Na, amu in napi nila. Hangkan na asawa sin Rasulullah, purus na ka. So. Pangayuun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in makalinya kitaniyu, makalinya kamu sa amu ini linya sin, amu ini manga asawa sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, inut-inut natu', pasal bihaun ini, na biya', way pa kaniyu manga babai apabila operan. Lagi pa da operan na, pamalaung niya, kaymu na in Marco Polo. Kaymu na in sakatan na marayaw. Ubus laung niya, awn gaji mu kada bulan 1 million. Pero in condition, ayaw na kaw magsambahayang. In way iman niya, in way iman niya di' makarungug sa lecture, laung niya, "Bahala na. Sige." Allahu Akbar. Mari mu kaakalan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabila magsambahayang kaw, magsambahayang kaw na, magbayta' in Allah, makat in 1 million na. Allahu Akbar. Ya. Bali, in nakawa' natu' sa history sin asawa sin Nabi Muhammad, yaun naka-record sa Qur'an, sa Suratul Ahzab 28. In nakawa' natu' duun, kailangan sa babai, apabila baraiman, matibay in tindug niya sa dunya. Nakawa' natu', naka-lecture ku kaniyu, in life natu' sa dunya, na di' mapirmaminti marayaw. Di' mapirmaminti wayruun problema. Magligut yan. Ligut, ha? Okay. Allahu Akbar. Sibbit tau, pama historia natu' manga babai ha timpu sin Rasulullah, masibbit amu ini maabut. Sibbit maabut. Masibbit maabut sin babai bihaun. Amura kuman katu', na-study-an natu', maskin di' natu' maabut, importante nakasunud kitaniyu. Hati niya biya' pagpanaw, ha? Na importante, yaun kitaniyu limabay sa amu ini dān nila. Di' na kailangan in urulun natu' in kada siki nila, biya' hawnu siki yadtu. Di' na kailangan. Importante yaun ka sa dānan nila, liyabayan nila. Ha? Kaw mikalawagun mu in limpas sin siki nila, nakahunitan kaw. Kahunitan kaw, ha? Allahu Akbar. Kaya muna-muna in manga asawa sin Nabi Muhammad, ha, di', prisku sila. Marayaw in parasahan nila apabila makapagkaluwa. Oh, prisku! Allahu Akbar. Prisku! Prisku, Allahu Akbar. Prisku sila. Happy tuud sila. Na bihaun na manga babai unu. Happy. Di' laung. Aku na, masibbit, masibbit, ha. Allahu Akbar. Masibbit, ha. Allahu Akbar. Hangkan na, masibbit. Masibbit. Kaya, malaingkan i-training natu' in sarili natu', i-training. I-training, i-training, i-training sa kusug sin iman pa Allah Subhanahu. Ya. Okay. Kaw na tu, ha? Okay. Bali na isab. Dili ta kamu 10 minutes na isab in, siyu na isab in manga babai. Haram asawahun sin usug. Unsa manga babai haram? Haram. Apabila in usug kaasawahun niya in babai haram kaniya, in decision sin agama Islam, uturun liyug niya. Turun sa kitab. Tumtuman niyu, ah. Bali, kamu manga babai, duwa in klasihan niyu. Awn haram sa usug, forever. Halama-lama. Awn na isab babai, awn na isab babai, haram, temporary. Allahu Akbar. Temporary lang. Ya. Bali, kamu manga babai, haram kamu sa usug. Usug, ha? Usug. Na tungka klase in haram niya na, wayruun pa malabay kahalal niya. Wayruun pa malabay. Way tagaran siya mahalal. Tungka klase. Ka number one. Number one, haram sa an-nasab. In nasab ini, haram pasal sin awn connection sa dugu'. Awn connection sa dugu'. Haram na isab sa forever. Way tagaran sa kahalal niya. Pasal sin suhr. Unu in suhr ini? Nakapagpikit. Suhr nakapagpikit. Hati niya, apabila aku, asawa ku, wayruun connection namu' ha dugu'. Bukun ku siya lasiya. Pag-asawa ku kaniya, nakapikit aku sa pamilya niya. Na awn duun sa manga pamilya niya, haram kāku' sa wayruun tagaran sa kahalal niya. Haram na kāku' salama-lama. Amu in tawag duun, suhr. Suhr, ha? Piyamikitan mu. In nauna ini, haram sa, pasal sin connection sa dugu'. In number two, haram sa. Number two, number three, haram asawahun amu ini babai, awn relation mu pasal sin nakapagsaw. Na mataud yan na, bukun hambuuk yan yan. Explain ku kaniyu yan. Bukun hadja amu in nakapagsawduru yaun. Damay katan. Bali, amuna ini, in tungkas lagi' ini, ha klasihan sin babai, wayruun pa malabay ha kahalal niya. Kaya, apabila makapagtiyaun yan, kakaingatan sin agama Islam, kaingatan in naka, hati niya, awn kasugsug sa dugu', automatic ka pa pag-putusun. Apabila na isab in usug ka na in love, na in love sa anakun niya. Magpatiyaun na sila. Bal, kaingatan niya in haram. Apabila kaabutan in sara', kawaun in usug yaun, sumbayun. O, manga biya' na. O, manga usug na in love sa anakun. Amu in laung nila, sumbang. Ya. Bali, in haram ha babai, pasal sin connection sa dugu', tumtuma kamu manga babai, connection sa dugu', pitu kasulag. Pitu kasulag. Pitu kasulag. Di' makaya sin sumbayan sa kambing, ha. May sumbayan lang sa kambing pa dagat. Di' pwede. Di' mahalal. Dumatung in mulka sin Allah. Ika number 1 siya. Number 1, al-ummahat. Minsan al-ummahat, ina' mu. Ina' mu. Lamud duun in ina' sin ama' mu, iban ina' sin ina' mu, lamud duun. Matawag sa ummahat. Ina' mu, ina' sin ama' mu, ina' sin ina' mu. Haram yan sa in tawag sin Arab, nasab. Dugu'. Di' tuud mahalal. Ya. Number 2. Al-banat. Anak mu, babai. Anak mu? Babai. Lamud duun sa anak mu babai, in anak sin anak mu. Unu in tawag duun? Apu' mu babai. Di' pwede. Ha, apu' mu. Teman-teman niya, apu' mu. Wayruun pa malabay mahalal. Number 3. Pitu na lista, pitu, ha. Number 3. Al-akhawat. Taymanghud mu. Taymanghud mu manga babai. Taymanghud. Ya. Taymanghud mu. Number 4. Wayruun sa lusud, apa mahalal? Al-ammat. Al-ammat. Manga taymanghud hi ama' mu. Inaun mu dapit kani, side hi ama' mu. Haram katan yan. Ha? Tuwan niya. Malaingkan, o anak sin auntie mu, pwede. First cousin. Anak sin inaun mu pwede. Hati niya mag-first. First. Yan. Number 5. Al-khalat. Unu in sin al-khalat? Al-khalat. In sin khalat ini, auntie mu, side sa mother mu. Auntie mu sa side sa ina' mu, manga taymanghud sin. Wayruun kahalal niya yan. Way kahalal niya. Yan. Malaingkan auntie mu sa pangtungud hi ina' mu, pwede. Pwede. Ha, amu ini original lang, ha, auntie mu. Ina' side atawa ama' side. Okay. Number 6. Hawnu in number 6? Banatul akh. Anak sin taymanghud mu usug ha babai. Manga anakun. Ha? Anak sin taymanghud mu usug nanganak sa manga babai, anakun mu. Haram salama-lama. Ha? Number 7, banatul ukht. Anak babai sin taymanghud mu babai. Ya. Anak. Anak. Unu ba yan? Anak sin taymanghud mu. Anakun. Anakun mu sa panglanggungan. Panglanggungan. Okay. Yan. Seven yan. Seven yan. In haram sa sumbang, sa in tawag duun, connection sa nasab, dugu'. Siyu in makahinang duun yan, sawpama di' way nakahati, pagbugitun. Apabila ijina niya ini, automatic. Patayun. Pagbugitun, maski unu pa. Apabila ini jina niya, naburus niya, automatic patayun in usug. Di' makaya sin kanduli-kanduli, di'. Ya. Di' makaya sin kanduli-kanduli. Siyu na isab in manga haram, ha manga babai, pasal sin nakapamikit kaw. Siyu na isab yan, maymay. Ha? Ika number 1, upat kasulag. Number 1. Number 1 haram. Zawjatul ab. Asawa sin ama mu. Stepmother mu. Allahu Akbar. Mun tuman niyu, ha? Na, bukun connection sa dugu', nakapamikit kaymu. Di' pwede. Miyatay in ama mu nakaasawa sa 15 years, sinumul niya babai, ikaw na isab sumul kaw, laung mu, "Aku na lang." Pasal bata' pa. Haram. Sa' wayruun solusyun na kahalal niya. Way katubtuban niya. Ya. Lamud na isab yaun, apabila giyamit sin anak in asawa sin ama niya, automatic in anak yadtu patayun. Number 2. Number 2. Ummuz zawja. Ummuz zawja. Ina' sin asawa mu. Awn yan magsibu' in kabata' sin asawa mu iban ina' niya. Ha, mas mariti pa in ugangan sa asawa mu yan. Ha, hati na, mas mahilig mamamintura in ugangan yaun sa asawa mu. Ha, ya. Na yan, haram salama-lama. Wayruun solusyun na kahalal niya. Ina' sin. Tuman niyu, ha? Ya. Ya. Apabila in anak kamakasal na sa usug, kasal hadja, haram na sa usug yaun in ina', kasal lang. Way pa nagamit. Malaingkan baliktar. Apabila ina' in iyasawa mu, nakasal na kamu, way mu nagamit in ina', pwede mu isunud in anak, mikamatay in ina'. Ay, magbiya' hukuman sin agama Islam. Allahu Akbar. Amu in hukuman sin. Basta in condition, way na nagamit in pagkasal. Qabiltu! Na, pasal sin parasahan sin ina' kamaas na, na high blood yata' kimiyatay. Na, pwede isunud in. Malaingkan, umi kabaliktar, kawing lang sa anak, haram na in ina'. Tuman niyu, hukuman sin agama Islam, ha. Sa' kadakala makapamung kamu sa may haram. Na dakula' dusa. Nakapaharam kaw sa bukun wayruun dalil niya sa kitab. Ya, ika number 3. Haram salama-lama. Ya. Na number 3, Number 3, haram salama-lama. Anak sin asawa mu na kaymu. Apabila nagamit mu na in ina, na haram salama-lama na yan. Ha? Ha? Bintu zawja. Nakaasawa kaw sa bituana, awn anak niya daga. Na kaymu. Nagamit mu na in ina ka, nakasal na kamu, naasawa mu na, miyatay in ina, haram salama-lama in anak niya yadtu. Nakawa' natu'. Ha? Nakawa' natu', pwede lang in anak, apabila way mu na sukan in ina. Malaingkan awn anak ikinasal kaymu, anak, sa kasal lang, haram na in, automatic. 4, number 4, number 4, number 4, haram. Zawjatul ibn. Meaning sin zawjatul ibn, asawa sin anak mu ha usug. Asawa sin anak mu usug. Unu yan tawag kaniya? Ugangan. Pama, aku nanganak aku sa usug, biya' kay Abdullah. Nangasawa si Abdullah. Miyatay si Abdullah. Na laung ku supaya di' na laung niya makakuan in bata' yaun, asawahun ku na in. Haram salama-lama. Asawa sin. Yadtu, amu yadtu. Ya. Ha? Nangun niya. Oh, pwede. Pwede. Ama. Yan, in tiyawag duun, haram salama-lama sa in connection, unu? Bukun. Nakapamikitan, Allahu Akbar. Nakapikit, nakapagpikit lang. Bukun. Dugu', in dugu'. Ini in dugu'. Insya Allah, pasawi oras natu'. Sunod, explain ku kaniyu na isab in manga babai haram, pasal sin damay katan. Damay katan in pamilya sin nagpaduru yaun. Damay in katan anak niya, damay in manga taymanghud niya, damay in taymanghud sin bana niya, damay katan. Na, amuna in critical, ha. Pasal, panghati mu, wayruun. Wayruun kasugsug. Nakapagtiyaun. Oh, critical. In kaharam sin pagsauduru, biya' da isab kaharam sin dugu'. Okay, mari na kita ha topic natu', الخير والشر بتقدير الله. Ya. Kailangan tuud ini, kamu manga babai, muna-muna kailangan rumisait sa ini. Kamu muna-muna. Pasal apabila in ini, kamu makapagtiyaun, tumtuman niyu, adlaw-adlaw in mulka sin Allah magdatung. Adlaw-adlaw mulka. Mulka. Di' makaya sin adlaw-adlaw magpaduwaa salamat. Di'. Hangkan na kailangan tuud in ayaran in ini. Biya' diin pag-ayad, ingatun mu na. Ingatun, i-recite niyu ini, biya'. Ya. Okay, الخير والشر بتقدير الله. In topic natu' bihaun, in kumugdan kaymu marayaw, iban kumugdan mangi', asal yan, naka? Malaingkan na isab, in marayaw, dayn pa Tuhan. In mangi', dayn kaymu. Untung niya. Ha. Kaymu, ha. Muna-muna, in agama Islam, in bayta' na katu'taniyu, unu in kahalan sin kada isa katu'taniyu, di' ka maig duun. Ya sa tabi na ikaw in magbaluba. Pama in tau kamayaman, ibadat, di' ka maig duun. Ya sa tabi ikaw in magbagu. Hati niya ikaw in maghinang maasiyat kaw. Di' na kaw mag-ibadat, di' na kaw magzakat, sigurado maig kaw duun. Igun ka sin Allah duun. Ikaw na isab, amatory problema niya, pobre, kaw di' kaw mag-change. Bukun sarili mu in magpinda, di' ka pindahun sin Allah. Sa' laung niya igun ka niya magtuy ha problema, di'. Tumagad kitaniyu sa ulung sin Allah, di'. Di' dumatung in ulung sin Allah, bukun ikaw in muna-muna maglawag sa pamalabay. Tumtuma niyu, ah. Di' makajari, mayta' na in sukud pa Tuhan. Di' pwede. Apabila way income mu, pagkibal kaw. Na apabila magkibal kaw, mag-usaha kaw, na maig na kaw sa kabutang mu yan. Igun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabutang mu yan. Apabila na isab ikaw mayaman, disko. Di' magzakat. Maksiyat. Tumtuma. Awn da panahun, igun kaw sin Allah duun. Igun kaw sin Allah duun. Ibagsak kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan, mika-steady, si mayaman, marayaw in pagdā niya sa kamayaman niya, ibadat, tumtuma, sambil karak sin dunya, di' kaw igun sin Allah duun. Di' kaw igun sin Allah. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما, di' kaw igun sin Allah. في النعماء والسراء, di' kaw, في النعماء والضراء. Situation mu marayaw, di' kaw igun sin Allah, di' kaw maghinang mangi'. Ugaid, in manga mayaman yan, ana bankrupt. Pasal da isab sin karupangan nila. In manga problemado, manga miskinan, di' maig sa kamiskinan niya, pasal da isab sa kaniya. Unu in miskinan di' magsambahayang. Masi-masi da man maghinang sa bawal. Di' kaw maig duun. Ha life mu yan. Di' kaw pindahun sin. Di', yan in kaida sin Islam. Tumtuma niyu, ha. Si miskinan, si pobre, si mayaman, si marayaw in parasahan, si mangi' parasahan. Di' kaw igun sin Allah kahalan mu yan. Ya sa tabiya', ikaw in magpinda. Tumtuma niyu, ha. Hangkan apabila mayaman in tau, na pakusugun niya in paghingi niya pa Allah, pag-ibadat niya, pasal di' kaw igun sin Allah duun, di' kaw niya igun. Di' kaw niya igun. Di' kaw niya igun. Pirmaminti na kaw duun. Ya, wala' oras na magmaksiyat kaw. Di' na kaw magad sa kabayaan niya. Ha, na yari ka aku laung sin Allah in rizki. Ya, aku nagkukumput. Na kontra, makapila siya pag-iyan ku sa sunug ka, sunug katan. Bankrupt katan. In meaning niya, ikaw, medyo parasahan, iban medyo masibit, apabila in akal mu, connection madtu pa Allah. In ikaw mayaman di' kaw mapinda. In miskinan yan, pindahun sin Allah madtu pa medyo parasahan. Yan in kaida sin agama Islam. Okay. Unu in dalil natu'? Dalil natu'. Kaw natu', ah. In kaida, in katan dumatung kātu'niyu a marayaw, makakug, makakuyag, ayaw mu, yan na in kaku' yan. Power ku yan. Ayaw. Ulung sin Allah kaymu yan. Kami kapamungun mu, ina, ini laung niya, paningkamut ku ini. Nakakawa' ku sa sin mataud, pasal sin pusaka, pasal sin, sigurado. Laung sin Allah, kaymu yan. Kaku', sambil lupa' mu yadtu, kaku', sambil lawa yan, kaku' yaun. Ayaw mu kay paningkamut mu. Ulung ku kaymu yan. Hati niya, katan, kakugan, a dumatung kaymu, ha babaw sin gumi ini, in yadtu mu, dayn sa patut sa pagsukul kapa Allah. Katan na isab, problema a dumagpak kaymu di ha babaw sin gumi. Kamiskinan, kamataud na problema, mataud in dumagpak kaymu. Bukun dayn pa Tuhan yan. Dayn sa baran mu. Tumtuma niyu, ah. Tumtuma niyu. Pasal ha Qur'an, wayruun kabakan mu duun nangdak in Allah, sa huminang kaw sa mangi'. Na nakawa' natu' in katan-katan, amu ini resulta sin mangi', amuna yan in kapital sin katan problema. Kapital sin katan amu ini, kakangi' sin parasahan. Kapital sin hiluhala'. Kapital sin problema. Kapital sin kamiskinan. Maksiyat. Amu in kapital niya. Tumtuma niyu tuud. Na mayta' ini laung niya, nagsambahayang na aku ini, masi-masi ra ba aku pobre. Laung niya, ampa kaw nagsambahayang, hangka simana. Hangka simana magtuy in kabayaan mu. Marayaw in parasahan mu. Tumtuma, kana-kana, in manga tagna' yadtu, pakarungug ku sa bang, ayaw na mu naglilingkud. Maksiyat, tumtuma niyu, ah. Hiluhala sa hula', magkakalu in hula'. Resulta sin, awn duun maasiyat sa kawman yan. Awn duun maasiyat, tumtuma niyu. Apabila in kawman ka magkutkutay na kata, nagkukut nagpapatayan, laung mu yan. Resulta sin, basta katan karupangan sa babaw sin dunya, tumtuma niyu. Amuna yan in bunga sin. Libya. Sila nagkukutkutay. Syria. Automatic yan, amuna yan in resulta sin maasiyat. Yaun sa Libya in diskuan. Syria na isab, yaun in manga pagkakauran sa manga iru, manga diskuan, yaun. Yaun, Allahu Akbar. Diskuan, yaun sa Syria. Allahu Akbar. Maasiyat. Allahu Akbar. Maasiyat. Tumtuma niyu, manga kapital sin agama Islam. Kan manga hula' sin Arab. Hula' sin Arab. Egypt. Bunga sin maasiyat yan. Simbahan, masjid, nagdaraig. Allahu Akbar. New Year, mas makusug pa sa Pilipinas, magpabustak, magpukpuk. Christmas, damikkiyan. Egypt, oh! Allahu Akbar. Tumtuma niyu, Saudi ini. Saudi yan, kaurasan, mutas na sila sa kitab. Amuna yan in mas worse, laung sin English. Mas masipit in paratungun sin Allah kanila punishment. Mas masipit. Hangkan na di', in Pilipinas ini di' na makainu-inu. Yari in kamiskinan, yari in problema, yari in huluhala katan-katan. Pasal yari katu' katan in maasiyat. Yari katu' mahipus in maasiyat. Amura kuman in kitaniyu ini, nakadi sa katu'taniyu, patibayun niya na hadja in sarili niya, maka kumumput sa agama Islam. O di' mu na makaya in silingan mu na, bay mu lang. Iru, narita dihil ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala niya tu. Muwi ra bahasa, ijal taka al-musliman, na al-qatil wal maqtul. Di' ta, way ta na kuwan in amu ini, unu in manga Muslim sibu-sibu. Muslim sibu-sibu. Basta tu pa laung sin Rasul ka magbunu' na in Muslim sibu-sibu. Bunga sin. Hangkan na, unu in laung sin Rasulullah. Awn ini request ku pa Tuhan laung niya tungka sulag, in duwa, nakawa' ku, in hambuuk. Ini request ku pa Allah laung niya, in ummat ku di' matay sin krisis. Ini dihil niya kāku'. Ini request ku pa Tuhan laung niya, in ummat ku di' matay sin tubig. Hati niya malunud katan, biya' kaninu. Ini dihil sin Allah kāku', di'. Ini request ku pa Allah in ummat ku di' magkutkutay. Di' magkutkutay. Way ini dihil sin Allah kāku'. Bali liyawag sin manga ulama unu in sabab, pasal laung resulta sin. Basta in ummat ku laung niya ka magkutkutay na, aturan niyu in unu in sabab, mataud na in manga maasiyat ha hinang nila. Maasiyat ha hinang nila. Yaun na di' magsambahayang, yaun na magkaun sa haram, yaun. Ni kay kari natu' pa Cotabato, nahipus in Muslim. Awn pa duun manga laung ta ini manga magparag sabil. Aturan in manga baryu katan income niya, riba. Riba. Allahu Akbar. In manga Muslim, o manga nagparag sabil, o Allahu Akbar. Makusug. Makusug. Bali, pasal sin maasiyat yan ha hinang, in resulta. Pasal maasiyat, in resulta. Pasal amuna ini in bala' sin ummat Muhammad, tumtuma niyu. Di' dumatung in bala' biya' kay Lut ha dahun pa taas sin langit, ampa hibagsak, di'. Di' dumatung in amu ini makawa' sin baha' katan, di'. Di' dumatung sa ummat Muhammad in kilat, di'. Malaingkan in apabila magmaksiyat na in ummat Muhammad, in dumatung kanila, sila mag-ubusay. Sila mag-ubusay. Amuna yan in bala' a dumatung sa ummat Muhammad. Tumtuma niyu, ha? Ya. Malaingkan, no, ha lugay sin Muslim ka umayad pa sa maksiyat, di' dumatung yan, di'. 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 Bali, unu in amu ini makapagang sa amu ini di' dumatung yan. Lumayu' kitaniyu sa maksiyat. Biya' diin in paglayu' sa maksiyat? Dumungug, ka di' mu kalayuan in maksiyat, di' mu kaingatan. Ha, tumtuma niyu, ha? Di' mu kalayuan in maksiyat, di' mu kaingatan. Ha, ka di' mu kaingatan, kasukan mu, ka di' mu kaingatan, bang hati mu marayaw. Ya, ya, balik kitaniyu. Resulta, basta nakadihil ku kaniyu gaid, basta maksiyat in hinang mu, in result niya katantan, di' mu kabayaan. Di' mu na kabayaan. Okay. ما أصابك من حسنة فمن الله. Clear bichara sin Allah. Unu-unu laung sin Allah kumugdan kaymu a makarihil kaymu parasahan sa dunya. Mataud in rizki mu, mataud in katantan, basta nag-iibadat da kaw. فمن الله, in yan laung niya, dayn kāku'. Ayaw mu pamunga in amu ini, ka-bright mu, katinik mu magnegosyo. Di'. Kaw manga biya' na. Laung niya ini, laung niya, nakawa' ku laung niya ini, ini, laung niya, sin pasal matinik aku laung niya mag-usaha. Maingat aku laung niya mag-usaha. Ayaw! Allahu Akbar. Dayn sa ulung sin Allah kaymu yan. Pasal mayta' kiyaulungan ka sin Allah? Pasal hinang mu in. Nagtaat kaw. Kuray ka nagtaat, ka nagmaasiyat kaw. Iri sin Allah kaymu in katan problema, katan kabusihan mu sa dunya. Bali nakadihil ku kaniyu. In question, in kamatauran sin magmaasiyat, marayaw in parasahan. Unu na isab yadtu? Nakabayta' ku na isab kaniyu in yan, bukun ulung sin Allah kaniya. Pangganap sa kulatan niya sa adlaw kiyamat. سنستدرجهم laung sin Allah. Mismu laung namung. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. ثم نملي لهم وأملي لهم إن كيدي متين. Laung sin Allah. Laung sin Allah. Dihilan ku hadja parasahan laung sin Allah. Malaingkan laung sin Allah. Dihilan ku laung niya parasahan. Malaingkan biya' laung niya magkawasa mu ini isda yan, unu mamingwit. Ibiya' ku magtuy laung sin Allah sila. Pauna siya. Pauna, hati niya biya' pauna laung sin Allah. Aw, da laung sin Allah, panahun na biglaun ku laung niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha? وما أصابك من سيئة فمن نفسك. Unu-unu na isab laung sin Allah kumugdan kaymu, kabunsihan sin ginawa mu. Problema, krisis, mataud dumatung sa pamilya mu, kabunsihan mu. Ayaw kaw maruga laung sin Allah. Ayaw mu isusung kāku'. In yan laung niya, ikaw da isab in naghinang. I-check mu in sarili mu. Kay meaning niya, apabila datungan ka sin problema, datungan ka sin mangi', apabila Muslim kaw, nag-ibadat kaw, in meaning niya, awn nahinang mu. Aturan niyu ba si Shafi'i? Mazhab sin Pilipinas Shafi'i, ya. Si Shafi'i, apabila sumud pa madrasa, di' magda notebook. Di' magda pencil. Paglingkud niya, katan lecture sin ustad niya, maskin hambuuk words, di' niya kalupahan. Yadtu. Si Shafi'i. Bali awn hambuuk adlaw, maskin hambuuk words, wayruun kiyatumtuman niya. Laung sin ustad, tindug, i-review mu in katan bichara ku. Maskin hambuuk batang wayruun. Laung sin ustad niya, nagmaasiyat kaw. Nagmaasiyat kaw. Laung niya, ustad, wayruun katumtuman ku. Nagsasambahayang aku, nagtahajjud aku, wayruun katumtuman ku maasiyat. Laung niya, awn, tumtuma. Awn, laung sin ustad. Na nagtumtum na si Shafi'i. Laung niya, in katumtuman ku hadja, gimuwa' aku dayn sa bay harap pa madrasa. Awn laung niya nakapagbak ku babai, nakakuan in legs niya laung niya nakataas in hangin, nadisgrasya laung niya natud sin. Mata ku laung niya, way, daig ku na laung niya magtuy. Laung sin ustad, amu yadtu in maksiyat na nahinang mu. Amu yadtu in maksiyat. Yadtu, hangin na siya naka. Na bihaun ini bukun na hangin ka. City show. Unu na bihaun? Yadtu hangin, na bihaun bukun na hangin, katinuud na. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na di ba mataud na problema dumatung? Yadtu disgrasya lang. Disgrasya lang kiyaatu di. Na problema na siya. Na problema na siya. Naig na in. Allahu Akbar. Hangkan na, in katan kitaniyu nag-ibadat. Apabila datungan kita sin problema, ayaw mu isusun pa Tuhan. I-check mu sarili mu. I-check mu sarili mu. O bukun ikaw, asawa mu. O bukun asawa mu, pamilya mu in nagmaksiyat. Damay kaw. Damay kaw. Allahu Akbar. Ya. Yan in, amu ini, ما أصابك من حسنة فمن الله. Unu-unu laung sin Allah kumugdan kaymu, makadihil kaymu kakuyagan, parasahan, ayaw mu pa ibayta' ha sarili mu in kaymu yan. Pasal sin paningkamut mu, di'. Aku laung sin Allah in nagdihil kaymu yan, wa patut na magsukul kaw kāku'. Ayaw mu angkuna. Kāku' yan laung sin Allah. Ha? وما أصابك من سيئة فمن نفسك. Apabila na isab laung sin Allah, kaw nung magpakimimi kaymu problema, di' mu kabayaan. Unu ra manga ginis-ginisan na maytabu kaymu, di' mu kabayaan. Maka kang isab parasahan mu, na in yan laung sin Allah, ikaw ra isab in naghinang. Sabab, in sabab niya, ikaw in naglawag. Ikaw in naglawag ha sabab niya, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in meaning niya. Malaingkan, in marayaw in mangi', kumugdan kaymu, asal naka lukis na ya, kaingatan na sin Allah. Mayta', in Allah, way pa kitaniyu di ha dunya, asal niya na kaingatan in unu in hinang sin kada isa kātu'niyu. Amu hangkan yadtu nakalukis na asal. Pasal, way pa in way. Way pa siya nakahinang sa dunya, in katan kitaniyu, way pa kitaniyu, asal niya na kaingatan in kada isa kātu'niyu yadtu na-record niya. In ini laung niya, year biya' ini di' magsambahayang, magsambahayang, oh, yadtu na katan nakasulat. Pasal in ilmu' sin Allah, advance. Ilmu' panghati sin Allah, advance. Bukun biya' panghati natu' ini. Late. Allah. Kaingatan natu' in sukud natu', amu ini hinang natu' nakasulat sin Allah, umika, di' magpakna. Di' madtung nampa kitaniyu nakahati. In Allah di', way pa kaw piyanganak, asal na kaingatan nakasulat, asal na kaingatan sin Allah. Unu in hinangun mu ha dunya, lugay sin buhi kaw. Kaingatan na sin Allah yan, naka-record na. Hangkan na yadtu, 4 months pa, isulat na in naraka atawa pasal kaingatan na asal sin Allah. Kaingatan na asal sin Allah in unu in situation mu. Allahu Akbar. Hangkan in kada isa kātu'niyu, pakusugun niya in duwaa niya pa. Ya Allah, يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Ya Allah, papirmaminti pangatayan ku kaymu. Pag-agama pipirmaminti, ayaw mu pindahi. Duwaa, kailangan in duwaa. Ya, duwaa kada isa kātu'niyu. Okay, unu in nakawa' natu' sa ayat, nakawa', الخيرات والنعم. In katan-katan manga karayawan a kananaman natu' di ha dunya. والنعم, iban amu ini manga rizki. والأمان, in marayaw in pamilya mu, marayaw in lawm sin bāy mu, way hiluhala'. فمن الله, itumtuma in yan dayn sa ulung sin Allahu Subhanahu تفضل علينا, ini dihil sin Allah kātu'niyu ulung. فقمنا بأسبابه. Malaingkan, sabab da isab kātu'niyu in kiyaulungan kitaniyu sin Allah. Pasal naghinang kitaniyu sa tumtuma niyu, di' maulung in Allah, automatic sa irihil kaymu magdi. Subay maghinang kaw sa sabab. Unu in sabab pa ulung sin Allah kātu'niyu? Huminang sa. Amu in sabab. Ya. Ha? Okay. In katan na isab sayyiat, manga mangi' maytabu kaymu, dumatung kaymu. من قحط, in قحط ini katan itanum mu di' magbunga. Way ulan, way magtubu', krisis sa pagkaun, قحط. وخوف, mataud kabubugaan. Mataud dumagpak kabubugaan. وغير ذلك, atawa dugaing pa dayn duun, مما يسوءنا, makadihil kātu'niyu ngiparasahan. Na tumtuma, من أنفسنا, ikaw laung sin Allah in naghinang yan, bukun aku. Duun nagsabab kaymu yan. نحن قمنا بأسبابه, kitaniyu in parsababan, mayta' di' magpak yan kātu'. In mangi' yan, mayta' di' magpak, kitaniyu in naghinang sabab. Unu? Pasal sin? I-check mu in sarili mu, kagana-gana way ka nagsambahayang. Di' ka magmaasiyat. Atawa gana-gana, chismosa kaw. Manga katan yan. I-check mu in sarili mu, ah. I-check mu in sarili mu. Allahu Akbar. Kailangan, in meaning niya, in kada isa kātu'niyu, apabila amu ini, adlaw-adlaw na kailangan i-check niya in sarili niya. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Kailangan laung ni Umar na i-check niyu in sarili niyu, adlaw-adlaw. I-check. Unu ba in nahinang ku yadtu, makatawag sa problema? Atawa di'? Oh, na umika laung mu, maasiyat na, makatawag sa problema yan. Taat! Na, makatawag sa parasahan. Yadtu lang siya. Ya, kada isa kātu'niyu. Ya. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.